Aw ang bu Simon norok Bharatiya nagorik engkha nei norok budri mangkha nei ang bu Simon norok boyos engkha budrunani abo ang Simon norok tamo photo bu WhatsApp status rina mangda loyongsi WhatsApp status ri hangke norok budru hanjagya tamo azariya nangnungya jes samphan khadi boro photo bu WhatsApp status marnai abo kaisadi bai ko 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 thisti ki balia boro WhatsApp status ri hangke maisi masena oi dol ro bahai tong kahamda so dol ro angka kle norok jotono kaham tong baikana nei phadi dol rok hangke singtini off bidin bisingtei ek heglai mani agoi sori dol rok singtini off bidin bisingtei gobang ma bidin topic no tei kok salainai off bidin bisingtei tebo moneilainai tebo kablainai ta dol rok abo norok off bidin no paithak jora choyawi nai tongdi akon video naithok jagya chajagya hangke bo thangdi ta video no yakare ang norok no romoi bo narak maya dol rok haisi naina ke bo video no pairei naidi mo samne thalik sabadi samne thalik saima khake comment kai saima khake rapa se te kamanai pasute press manan sam thalik comment kai amoka punja lai toktai hai chi chana ne ko punja rong lai toktai hai mo koi ko chabu sabta na mo mo sai ase mo to thogoi ge mo hama bisi ba thamo ha thalik kolong ge thogbo thalik jibon jibon no gang thogtai ge thalik peto ge thogtai ge mo joton thalik kolok koto ko thogo agon bini buku bo keben kuan ma tai buku bo chekal buku hai ke lok sisi ang tongo ke tai bua bo kolok ma totra bulan bo kolok ma tai bini o tolan bulan bo hanyo wat lo wasung hai ke si kolok ma ang tongo ke ba boro petwa jikon dong chajak tong na ba bo totra lai si ro honman ke chajak ge da bo abagi bo norong serai ke sairika kolok kotor nango nei cikon petwarong saja ge phumbo abo to jespa nangkha ang kaisa bono wana wo bini nok ni bororok tai bini bsai to da tong ya abo to ang sia ba tong hangke ba bin nok ni bororok bin bsai ro kono hanya da siri bono haike ro video khaina lajia da pa oh bore himalaya morong no bore wana wa social media phapaye video senamai buino haike video phunungnani lachina kirina sibailiya pa tipra jigro haising bai siu likhum phanya simi sibai siu o makrasana kana di oklogo tongoi toke sramake srabai ekrek sokrek ngai tongo boroni video no ang duita video no nai kha duita video no hai buku kolok ke oklogo tongoi srap sai tongo o boroni video kisa community guideline tongo follow khaijangnai abagai ang norok no o video no phunuglia and norok naine musungphana ang phunuglia ta kisa community guideline tongma bagi ba kisa follow khaina nango boroni am hai video no ang norok no phunuk thogya aw dol rongke norok taksik jora o video nai tong hangke please video no kaisa like khairnan ta bugde and video no nai chajagi tong khangke bo kaisa share khaidi and share khaina mujunga bich khaidi khayang ta khaidi tange hingangke video kaisa sanamnani emon kosto nango ab jota ang norong bagi se kosto khai norong no entertain khaina bagi se norong bagi kosto khai video sanamo so video no tabung kaisa like khaidi and chajak tongke video no nin dol ni thane kaisa tap sage share khairnan ta bugde sipag lapsa hangkai tai suang còn sắc lấy khơi đi tuần ta ăn thì lu bồ rong nó khơi nàng này cái nừng khơi nhà cái tam sẽ bị khơi xí này aw bai jeng mu saimano khoi ksa khele thunai no nei but khoi sana poro nang bahai ke sanai ba nang saisung to khoi sawi mai no sai maya nini sipang no nang bahai ke ranai abo bo nang saisung rai maya abo nang sawana nini bai hangang ke nini yakung rom thung nini ama hangang ke nini yak rom thung ang hangang ke nini sipak rakhagai apro hangang ke bakse ke thangai khoi salayan ta a khoyo sabo gajana apro jeng jotona pal khe nai tong nai sabo gajana hai adi ba bai o chela nai tho khoi ksa kha chela nai tho khoi ksa ka chela nai tho khoi ksa ka ang saiman tong no gera chela nai tho khoi ksa nai hne ang saiman tong ba ana hamjak tong ka ani khoi ksa ge hai pano ang sikang saimai ano no ang no hamjak go hne nung ano hamjak ke nung no ano sikang ma sanai hingke sa ang bono no hamjak go hne sanani ai chela nai tho sai ma tong 100% khoi nang ka chela nai tho ngang ke oi chela nai tho bo puri na hamjak sadi ka kai hobuna ne message ka ke nang ma sanai bo puri na ang to ang o chela nai tho hamjana bukhang lo o chela nai tho hamjana bukhang lo hai pano जों आं नायथ'खौनो आं बसुं तो बुरि नायथ'नि बर' गाहाम र' बुरि नायथ'नि बर' गाहाम र' सोलानो नायखोसो नायथ'जों हामजोबखौनो दाय सोला सेकेन्ड सायासो बुरिखौ खोनि साराय गैया अब गाहामनि नियम खाय कायसे आइनि नियम ता अब हाय जों जेफोरबानो
burin naithobro hamjoko saimon pono se selano se ka hamjoko sarakla sigeman sela sekang saya sa oh yes dai dia abo hai dol rong ke naro kaham ke khnai man kana bai ni ma bo tagle kaijang na musung so kana abage botabo ekdom bumper offer hui tongo ke naro of bumper offer ni love narak na musung ke narak mano but bo sabo hai borok no accept khainai waisa puruno sai rojak chakri ganang nangphu ning hai normal borok bona chance man glak bumper offer oi tongkhono and dol rong ke tini video or paisinai video no bahina ska comment khlai sanan topok de and video basic kobang kolok ke sanamlia norok basic kobang kolok ke sanam ke seler jago angbo saimano anke tini video or paisinai malai finai next katal video ni bisintei bye